Okay. Strike again mga master. Another catch. Yun. Okay, mangrove snapper. Mangrove snapper again. Yun, malaki din. Uy, ang lakas. Uy, nakabitaw. Haha, sayang. Yun lang. Naka-unhook. Sayang mga master. Unat yung hook natin. Okay, another strike mga master. Yun o. Fish on. Okay. Kitok. Tribali. Na maliit. Okay. Yun, naka-unhook agad. Buti dito na. Sa bangka. Goods.